Yn de tiid dat Napoleon hjir de baas wie, noch net iens sa lang lyn, waard eltsenien ferplichte in efternamme oan te nimmen, foar safier as men dy noch net hie. De wat foarnamere minsken, grytmannen en edellju, hiene wol in efternamme, mar de gewoane minsken waard destiids hast allinnich mar mei de foarnamme oantsjutten. Dêrby waard dan faak ek de namme fan de heit brûkt om oan te jaan om wa as it gie. Sa wiene der in Jan Pieters, Tsjêbe Jetses, Gert fan Age. As der in lytse poppe berne waard, dan wie it yn dy tiid ek in gewoante om de pake en beppe te ferneamen. Aleintje, Boeleintje, Katrijntje, Amsterdam, Rotterdam, Dort. Hoe vaak je krijg je een seintje, geen boeltje in je gort. Aleintje, Boeleintje, Aleintje, Boel. Aleintje, Boeleintje, Aleintje, Boel. Sa hiene jo dan al gau in swikje minsken mei deselde foarnammen. Om al dy minsken útinoar hâlde te kinnen wie dan betiden ek in hiele toer. By in echtpear waard dan wol gauris de namme fan de frou derby helle om wat ûnderskied te meitsjen, sa as Jan Aagje, Pieters Geartsje en Joazep Trien. In oar helpmiddel om oan te jaan om wa it gie, wie it jaan fan in bynamme. Ut ûndersyk hat bliken dien dat der foaral op it plattelân in protte minsken wiene mei in bynamme. Dy namme hie faak te krijen mei in berop, in gewoante as bepaalde fysike kenmerken fan oanbelangjend persoan. Troch dy aksje fan Napoleon hie eltsenien dan miskien wol in efternamme krigen, dochs wie it der noch net drekt ienfâldiger op wurden. Want doe wiene der ynienen in protte minsken mei deselde efternamme, wêrfan dan ek noch in soad deselde foarnamme hienen. No, jou dan mar ris oan om hokker De Vries it giet. Dit soarge derfoar dat it brûken fan bynammen yn elts gefal op it plattelân yn eare holden waard. Sa kin it dus dat wy hjir yn Weins noch altyd prate oer Jan Pap as Jan fan Iik Aaltsje, Jan Timmerman, Jan Stikkie, Jan en Iike Slachter, Jan fan Gerke Tet, Jan PK, Syb fan Age fan Sybren Euwes, Bernard fan Minne, Tsjalke Mosk, Appie Stiletto, Harmen Bileam, Lytse Bouke, De Feestnoas, Sjouke fan Eise, Geart Kwik, Koppige Titte en Eise Protter. Wêr sjogge jo sa'n romte, sa'n greide, sa'n blomte? Wêr sjogge jo sa'n romte yn 'e maitiid as by ús? Dêr it sêfte wyntsje waait en oer it fjild it likker seit. Eltse maitiid fiel ik wer Fryslân dat ik by dy hear. Wêr sjogge jo dy loften, dy skuiltsjes by kloften? Wêr sjogge jo dy loften yn de simmer as by ús? Dêr it swierel fan it hea, doe synge oer de oude gea. Eltse simmer fiel ik wer Fryslân dat ik by dy hear. Wêr brûzje de Doe't bliken die dat al dy De Friezen harren bynamme einliks net misse koene, waarden ek de bynammen fan de oare ynwenners fan Weins fansels gewoan oanholden yn it deistich gebrûk. Dêrom wurdt der no noch altyd praten oer Bauke Post, Jan Joep, Jentsje Kikkert, Kobus Kuch, Jetze Bles, Henk Camping, Klaas Krat, Jan Kies, Gerke Skear, Simen Jumbo, Age Lak, Jan Skrep, Grutte Gert, Jehannes Molkrider en al dy oare minsken mei mear dan samar in efternamme.